Kenapa sih anakku ngorok terus sampai susah nafas? Kebiasaan ngorok si kecil jangan dianggap sepele ya bun. Soalnya ngorok bisa jadi tanda kalau saluran pernafasan anak mengalami penyempitan. Gara-gara menyempitnya saluran pernafasan ini, anak jadi ngorok dan bikin dia kurang nyaman tidur, bahkan kadang terlihat sesak nafas. Tapi tenang, sekarang ada madu alami Flybe yang bisa bantu meredakan ngorok si kecil. Formula di madu Flybe ini bekerja melembabkan tenggorokan yang digunakan sebagai salah satu saluran pernafasan. Tenggorokan lega, ngorok pun mulai mereda. Gimana? Masih mau nunda cobain madu Flybe? Yuk, buruan pesan sekarang di sini.